An·chingni party-ni State Working President aro PHE Minister Pa Marcuise N Marak, an·chingni Power Minister Pa A T Mondal, uandake an·chingni party-ni pilak MLA-rang, MDC-rang, our friends who have come from Khasi Hills and Jaintia Hills, Mr. Hamletson Dohling, our working president, and our other leaders of the state committee, our women's wing or women's front leaders who are here, our newly elected youth president and MLA of Jowai, Ma Wailad, and all the other leaders who have come here. Aro dingtangmancha Gambegre constituency-ni an·chingni party-ni pilak dilgiparang, an·chingni block president, block-ni secretary, block-ni executive member-rang, polling station-ni dilgiparang, gittimni dilgiparang, aro dingtangmancha ia somaini bako da·alo ia an·chingni program-o bakko ra·na sokbagipa pilak angni ka·sara ma·gipa, pagiparang, jonggipa, nogiparang aro pilak ripengrang. Namen kusi ong·ani sal ong·chongmota, indiba dingtangmancha anga ia cholko ra·e pilakna skang an·chingni Nokgipa Isolko ia an·chingna nambegipa cholko on·anina, nambegipa an·chingna ia victory-ko on·anina, aro cheaniko on·anina, anga dingtangmancha Nokgipa Isolko pilakna skang mitelchengna anga kusi ong·a. Ia cholko ra·e anga an·chingni party-ni pilak leader-rangko, an·chingni working president-oni, an·chingni gittimni dingtang dingtang area-ni pilak worker-rangkoba anga gisik ka·tong gimikchi na·simangko mitelna kusi ong·a. An·chingni minister-rang, an·chingni MLA-rang, da·alo ia Gambegre by-election-na rakbee kam ka·aha. Una anga dingtangmancha an·chingni pilak leader-rangko, MLA, MDC, aro dingtang dingtang dal·dalgipa party-ni pilak worker-rangko aro leader-rangko anga ia somaini bako gisik ka·tong gimikchi anga mitelna sika. Mongsongbate anga Gambegre constituency-ni public-ko anga mitelna sika. Da·alo ia cheani ba ia an·chingni victory, na·simang gisik nange kam ka·jaode, ia dakgipa victory-ko ba amaniko an·ching ba cheaniko an·ching man·jawasim. Da·alo na·simangni an·chingni party-na aro party-ni candidate-na gisik nange kam ka·anichi aro ka·saanichi da·alo an·ching ia election-o chena man·aha. Uni gimin anga dingtangmancha ia cholko ra·e Gambegre constituency-ni an·chingni pilak worker-rangko aro mongsongbate Gambegreni public-ko anga mitelna kusi ong·a. Ripengrang, da·sio an·chingni MLA gital na·simangna aganengachim. Ian namgipa Gambegre constituency-na chol ong·chongmota. Namen gisik ra·na kragipa sal ong·chongmota. Maina da·al dipet an·ching Gambegre constituency-ko dingtangatna, Gambegre constituency-ko develop ka·na an·ching kamrangko a·bachengatgen. Da·alo na·simangni Chief Minister ong·e anga ia cholko ra·e na·simangna ku·chakna sikenga. Je dingtang dingtang development-ni kamrang dongachim, ia kamrangko chinga chingni amatpet na·simangni gital MLA baksa kam ka·e, ku·monge ia kamrangko aro neng·nikanirangko dingtangatna aro development-ko ra·bana chinga krenge kam ka·gen ine ia somaini bako anga agana kusi ong·a. Iako aganon anga ma·sia election-ni somoio an·ching namen dakgrikjok opposition baksa. Indiba election matchotjok. Uni gimin an·ching ia election-ni ja·mano darangkoba an·ching battangjana, darangkoba an·ching chonnikjana. Anga na·simangko mol·molna sika. Gambegre area-ni public, je party-ni mandeba ong·kan, da·ode an·chingni MLA-ni mande ong·aha. Uni gimin an·chingni MLA-ni kam ong·gen pilak area-ko nirokna, pilak manderangko niroke aro simsake jakkalna an·chingni MLA-ni responsibility ong·a. Uni gimin anga MLA-koba agana sika, an·ching area ba public ba party basegija, an·ching Gambegre area-ko constituency-ko name develop ka·na, Gambegre constituency-ko dingtangatna, an·ching krenge kam ka·giparang ong·na ine anga ia somaini bako anga mol·molna sika. Uni gimin anga bang·e somaiko ra·jawaha, namen neng·enggnok, aro da·sionin an·chingni party-ni spokesperson, Mr. Hima Shangpliang, na·simang gisik ra·enggen, bia bini speech-o changsa, Gambegreo campaign ka·batengo bia aganachim. Anga amani salo anga re·babilgen, anga lecture on·jawa, indiba anga chrokgen, ine bia agana. Uni gimin an·ching lecture-rangko bang·en knajok, election gimik. Mo, ong·ja? Uni gimin election-ni somaide matchotjok. Hai an·ching an·sengrona, chrokna, an·chingni work, ia an·chingni spokesperson-an ian bilgen, ia agane ne. Uni gimin changsatai, Nokgipa Isolko anga mitela, party-ni pilak leader-rangko anga mitela, aro Gambegre constituency-ni manderangko na·simang sakantiko da·alo anga mitele, ia angni agananiko iano dontongna kusi ong·a. Pilakkon mitela, hai an·ching changsa slogan-ko on·nane. Anga NPP-ni agangen, na·simang tangbangchina ine aganbo. Uni ja·mano anga Madam Chandini agangen, uno na·simang tangbangchina ine na·simang aganbo. NPP! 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 Madam Chandi! Madam Chandi! Madam Chandi! Pilakkon mitela. Conrad Sangma! Conrad Sangma! Conrad Sangma! Mitelbejok, ripengrang.